Merheba ciwanên hêja û ezîz, emrê we çend salî dibe bila bibe eger ku hûn têketin nav karê fêrbûn û pêşxistina zimanê xwe, hûn ciwan in. Bu dersimizde yine oldukça heyecanlı ve ilginç bir Binbir Gece masalıyla birlikteyiz. Okuma ve anlama düzeyimizi geliştirmek için bir süre belirli bir alanda yazılmış metinleri okumak gerekiyor. Çünkü insan beyni bilgisayar gibi değil, flash ile veya çiple istediğimiz veriyi bir seferde aktaramıyoruz. Süreç içerisinde sabırla, kelime kelime, cümle cümle zihnimize işleyerek bol tekrar ve verimli bir çabayla ilerlememiz gerekiyor. Şimdi bu güzel masala hemen başlayalım. Çîroka Melîkê Sindebat Sindebat Melî'nin hikayesi. Li ser erda Farisan padîşahekî navdar hebû ku jê re digotin Sindebat. Fars coğrafyasında erda Farisan, Fars toprağında padîşahekî navdar hebû, meşhur bir padişah vardı ku jê re digotin Sindebat, ona Sindebat diyorlardı. Teyrekî wî yê bazê kedîkirî hebû. Onun teyrê baz şahîn demek, kedîkirî, evcil demek, teyrekî wî yê bazê kedîkirî hebû. Onun evcil bir şahini vardı. Melîkê Sindebat ji wî gelek hez dikir. Sindebat Melî onu çok seviyordu. Melîkê Sindebat ew teyrê baz tu dem ji xwe venedixetand. Sindebat Melî o şahînî ew teyrê baz tu dem ji xwe venedixetand, hiçbir zaman kendinden ayırmıyordu. Bi fermana Melîkê Sindebat ji teyrê baz re avdangeke zêrîn hat çêkirin. Sindebat Melî'nin emriyle şahin için avdangeke zêrîn altın bir suluk hat çêkirin yapıldı. Ev avdanka zêrîn bu altın suluk bi qirika teyrê baz ve şahînin boynuna hate dalxandin, asıldı, da ku di wextê tîbûnê de jê avê vexwe, ta ki susadığında ondan su içsin. Rojek ji rojan Melîkê Sindebat, wezîr û hin kesên din bi hev re çûne nêçîrê. Günlerden bir gün Melîkê Sindebat, wezîr û hin kesên din bi hev re çûne nêçîrê. Sindebat Melî, vezirler ve bazı diğer kişiler birlikte ava gittiler. Nêçîr av demek. Melîkê Sindebat wekî her demê teyrê xwe yê baz jî bi xwe re anîbû. Sindebat Melî wekî her demê her zaman olduğu gibi teyrê xwe yê baz jî bi xwe re anîbû. Şahînini de kendi yanında beraberinde getirmişti. Li cihê nêçîrê xezalek derket hemberê wan. Av yerinde, av bölgesinde bir ceylanla karşılaştılar. Xulamê Melîkê Sindebat bi lez derdorê xezalê girtin. Sindebat Melî'nin hizmetçileri, köleleri, gulam, bi lez hızlı bir şekilde derdorê xezalê girtin. Ceylanın etrafını sardılar. Lêbelê xezalê dikir ku ji nav destên wan bireve. Fakat ceylan onların elinden kaçmak üzereydi. Wexta Melîkê Sindebat dît ku xezal dike bireve, kire qêrîn û wiha got. Sindebat Melî ceylanın kaçmak üzere olduğunu görünce bağırarak şöyle dedi. Nehêlin ku xezal bireve, ceylanın kaçmasına müsaade etmeyin. Ew kesê ku bihêle an jî bibe sedem ku xezal ji dest bifilite, ez dê fermana kuştina wî bidim. Ceylanın kaçmasına müsaade eden veya sebep olan kişiyi ben öldürteceğim. Hê axaftina Melîkê Sindebat xelas nebûbû, xezal bi rex wî ve hat. Melîkê Sindebat çawa dît ku xezal bi rex wî ve tê, bi lez dest bi bazdanê kir. Daha Melî'nin konuşması bitmeden ceylan ona doğru geldi. Melik ceylanın ona doğru geldiğini görünce birden koşmaya başladı. Xulamên Melîkê Sindebat li wezîr nihêrîn û bi awayekî bêdeng di cihê xwe de sekinîn. Sindebat Melî'nin köleleri vezire bakıp sessiz bir şekilde bi awayekî bêdeng di cihê xwe de sekinîn, yerlerinde kala kaldılar. Wezîr bi dengekî nizm di guhê Melîkê Sindebat de wiha got: Melîkê min, hûn bûne sedem ku xezal bifilite. Ka bibêjin vê gavê em çi karî bikin? Evet, vezir diyor ki, Meliyim, siz ceylanın kaçmasına sebep oldunuz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Siz buyurun. Melîkê Sindebat armanca wezîr fêm kir. Sindebat Melî vezirin amacını anladı. Bi lez li hespê xwe siwar bû û qêrîn kir. Hızlı bir şekilde atına binerek bağırdı. Piştî qêrînê wiha got. Bağırdıktan sonra şöyle dedi. Ez dê li dû şopa Xezalê biçim. Heta ku ez wê negirim ez venagerim. Ben ceylanın izini takip edeceğim, ceylanın ardından gideceğim ve onu yakalamadan dönmeyeceğim. Van peyvan got û hespê xwe da çargavan. Bu sözleri söyledikten sonra hespê xwe, atını, da çargavan dört nala sürmeye başladı. Teyrêbazê xwe jî bi xwe re bir. Şahînini de yanında götürdü. Teyrêbaz çawa Xezal dît bi lez firî xwe gihande Xezalê û bi pencikên xwe yên tûj çavên Xezalê deranî. Şahîn ceylanı görür görmez hızlı bir şekilde uçarak ona ulaştı ve keskin pençeleriyle onun gözlerini çıkardı. Xezal ji ber derbê kor bû û mecala xelasiyê tê de nema. Ceylan aldığı darbeden sonra kör oldu ve bir daha kendini kurtaramadı. Melîkê Sîndebat gihişte Xezalê û ew serjê kir. Sîndebat Melî Ceylana ulaşarak onu kesti. Laşê Xezalê avête ser hespî. Ceylanın derisini atın üzerine attı. Paşê li bin darekî rûnişt da ku bêhna xwe vede. Ardından da dinlenmek için bir ağacın altında oturdu. Ji darê dilop bi dilop av diherikî. Ağaçtan damla damla su akıyordu. Melîkê Sîndebat jî gelek tî bibû. Sîndebat Melîyî de çok susamıştı. Bi dîtina avê gelekî kêfxweş bû. Suyu bulduğu için çok mutlu oldu. Avdanka zêrîn a teyrêbaz ji qirika wî derxist da ku avê dagire. Su almak için Şahînin altın suluğunu onun boynundan çıkardı. Melîkê Sîndebat avdangê bi wê avê tijî kir û xwest ku ji wê avê vexwe. Sîndebat Melîyî suluğu oradaki suyla doldurarak su içmek istedi. Lê teyrêbaz bi perên xwe li avdank xist û ava di destê Melîkê Sîndebat de rêt. Fakat Şahîn kanatlarıyla suluğa vurarak Melîyîn elindeki suyu döktü. Melîkê Sîndebat li teyrêbaz nihêrî û bi dilsozî wiha got, Tu jî tî bûyî, baş e, hinek bisebire. Sen de susamışsın. Peki, biraz sabret. Melîkê Sîndebat carek din avdanka zêrîn ji wê avê dagirt û avdank da ber piyên teyrêbaz û jê re wiha got, Sîndebat Melî bir kez daha altın suluğu suyla doldurarak suyu Şahînin ayaklarının önüne bırakıp şöyle dedi. Ji vê avê pêşî tu vexwe, piştre jî ez ê vexwim. Lê belê teyrêbaz careke din bi perên xwe avdank quliband û ava tê de rijand erdê. Wê demê Melîkê Sîndebat got. Bu sudan önce sen iç, ardından da ben içeyim. Fakat Şahîn bir kez daha suyu döktü. Wê demê o zaman Melîkê Sîndebat got. Sîndebat Melî dedi ki. Teqez tu dixwazî ku pêşî avê bidim hespê xwe. Sen kesinlikle suyu önce atıma vermemi istiyorsun. Her wiha Melîkê Sîndebat carek din avdank tijî av kir. Ve bir daha Sîndebat Melîyî suluğu suyla doldurdu û danî ber hespê xwe ve atının önüne bıraktı. Lê belê hê hespê av nexwaribû, fakat at daha suyu içmeden teyrêbaz dîsa bi perên xwe avdank quliband û av rijand. Şahîn bir daha kanatlarıyla suluğu devirerek suyu döktü. Vê carê Melîkê Sîndebat gelekî hêrs bû. Bu sefer Sîndebat Melîyî çok sinirlendi. Li teyrêbaz nihêrî û qêrîn kir. Şahîne bakarak bağırdı. Hey teyrê lanetî! Ey lanetli kuş! Tu ne bi xwe avê vedixwî. Ne dihêlî ez vexwim, ne jî dihêlî ku hespê min vexwe. Sen ne suyu kendin içiyorsun, ne benim içmeme müsaade ediyorsun, ne de atımın içmesine müsaade ediyorsun. Piştî van gotinan bi hêrs şûrê xwe kişand û perên teyrêbaz jê kir. Bu sözlerden sonra sinirli bir şekilde şûrê xwe kişand, kılıcını çekti û perên teyrêbaz jê kir ve Şahînin kanatlarını kopardı, kesti. Ji derbên şûr teyrêbaz di nav xwînê de ma. Kılıç darbelerinden dolayı Şahîn kan içinde kaldı. Teyrêbazê ku di nav xwînê de mabû, kanlar içerisinde kalan Şahîn. Bi dilekî şikestî û halekî xemgînî li Melîkê Sindebad nihêrî. Kırık bir gönül ve üzüntü içerisinde Sindebad Meliğine baktı. Piştre jî bi serê xwe ji Melîkê Sindebad re dara ku li binî rûniştî bûn nîşan kir. Piştre ardından bi serê xwe başıyla ji Melîkê Sindebad re, Sindebad Meliğine, dara ku li binî rûniştî bûn altında oturdukları ağacı nîşan kir, işaret etti. Melîkê Sindebad fêm kir ku, Sindebad Melî anladı ki, Teyrê Baz dixwaze çiqilên darê nîşan bide. Şahîn ona ağacın dallarını göstermek istiyor. Û ji ber vê serê xwe bilind kir. Ve bu sebepten dolayı başını yukarı doğru kaldırdı. Li çiqilên darê nihêrî, ağacın dallarına baktı. Wê demê Melîkê Sindebad tiştekî ecêb dît û xof lê ket. O anda Sindebad Melî acayip bir şey gördü ve korktu. Lewra li ser çiqilên darê marekî qerase hebû ku xwe li çiqilan badabû. Çünkü ağacın dalları üzerinde devasa bir yılan vardı ve dalların üzerine dolanmıştı. Û dilop bi dilop jehr ji devê wî diherikî erdê. Ve damla damla, dilop bi dilop jehr ji devê wî diherikî erdê. Onun ağzından zehir yere doğru akıyordu. Melîkê Sindebad ji aliyekî ve bi tirs û şaşmayî li marê qerese nihêrî û ji aliyê din ve jî li teyrê xwe yê birîndar nihêrî. Sindebad Melî bir taraftan korku ve hayret içerisinde devasa yılana baktı ve diğer bir taraftan da yaralı kuşuna baktı. Bi poşmanî hawar kir, teyrê bazê ku birîndar da hembêza xwe ve yaralı şahînê kucağına aldı. Wan perên wî yê ku bi xwîn bûn maç kir û wiha got. Onun kanlar içerisindeki kanatlarını öperek şöyle dedi. Ey teyrê min ê dilovan! Ey benim merhametli kuşum! Te canê min xelas kir, lê belê min xerabiyeke mezin bi te re kir. Sen benim canımı kurtardın, fakat ben sana çok büyük bir kötülük yaptım. Paşê teyrê bazî hembêz kir û li hespê xwe siwar bû. Ardından Şahîn kucaklayarak atına bindi. Melîkê Sindebad dema li hespê xwe siwar bû, hespê xwe bi lez bi bal qesrê ve bezand. Melik atına bindikten sonra atını hızlı bir şekilde saraya doğru sürdü. Melîk bi şeklekî betilî û xemgînî gihişte qesra xwe. Melik yorgun ve üzgün bir şekilde sarayına vardı. Laşê Xezalê da aşpêj. Ceylanı aşçiye verdi û paşê digel teyrê bazê birîndarê di hembêza xwe de ve ardından kucağında bulunan yaralı Şahîn ile li ser textê xwe rûnişt, tahtında oturdu. Teyrê baz li ber mirinê bû. Şahîn ölmek üzereydi. Melîk bi dilekî şewitî û bi poşmanî li teyrê baz nihêrî. Melîk yanık bir gönül ve pişmanlık içerisinde Şahîne baktı. Perên wî mis da, kanatlarını okşadı. Di wê demê de teyrê baz di hembêza Melîk de can da ve o anda Şahîn Melîn kucağında can verdi. Ji ber vê Melîkê Sindebad heta nefesa dawî emrê xwe yê mayî bi vê poşmaniyê re borand. Bu sebepten dolayı Sindebad Melî ömrünün son nefesine kadar yaşamını pişmanlık içerisinde geçirdi. Dema çîrok bi dawî bû, Melîkê Yûnan li rûyê wezîr nihêrî û wiha got, Bu hikaye bittikten sonra Yunan Melî vezîrinin yüzüne bakarak şöyle dedi, Ez ditirsim dema ku bi ya te bikim û hekîmê rûyan bikujim, Ben korkuyorum ki senin görüşüne göre hareket eder de hekîmî rûyanı öldürürsem, xeberdanên te rast dernekevin, ez ê heta dawiya emrê xwe mîna Melîkê Sindebad di nav poşmanî û xemgîniyê de bimînim. Ömrümün sonuna kadar Sindebad Melî gibi pişmanlık ve üzüntü içerisinde kalmaktan korkuyorum. Wezîr bi fêlbazî wiha got, Vezîr hîle ile şöyle dedi, Lê belê serwerê min, fakat ey benim liderim, ez ji qencî û xêrxwaziya te pê ve tu tiştî naxwazim. Ben sizin iyiliğinizden başka hiçbir şey istemiyorum. Ez hêj jî li ser gotina xwe me û cardin ji we re dibêjim. Ben hala kendi görüşümün üzerindeyim, kendi görüşümü savunuyorum ve size şöyle diyorum. Hekîmê rûyan dijminê canê we ye. Hekîmê rûyan sizin canınızın düşmanıdır. Eger hûn wî nekujin ew dê we bikuje. Eğer siz onu öldürmezseniz o sizi öldürecektir. Wekî çîroka wezîrê ku qesta kuştina şehzade kiribû. Şehzadeyi öldürmeye kasteden vezirin hikayesi gibi. Melikê Yunan jê pirsî. Yunan Melî sordu. Vêca ev çîrok çawa ye? Peki bu nasıl bir hikayedir? Wezîr wiha bersiv da. Vezir şöyle cevap verdi. Çîrokekî tijî ders û şîret e. Ders ve öğütlerle dolu bir hikayedir. Li min guhdarî bikin da ku ji we re wê çîrokê bibêjim. Beni dinleyin ta ki size o hikayeyi anlatayım. Evet bu masalımızın da sonuna geldik. Vezirin bize anlatacağı bir sonraki masalda görüşmek üzere. Bimînin di xêr û xweşiyê de.